Benson Nzivo, ũla ĩngĩ wĩsĩkanĩe ta Doz, ũla nĩ mũteti kwa ĩvinda yĩmwe wokitĩa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Kĩvaa, nĩwenda silikalĩ ĩtetheesye syana ila syĩ mamutha me mwanya na ila iminĩte sukulu na syekĩte nesa na kwa kũmatetheesya na kwa kũĩva fees. Benson aneena kavindanĩ ka ĩseso ya kũnengane lĩu masukulunĩ ma mũsingi ma Kĩthioko, Ĩianĩ na mũsyĩ wa kũsũvĩa syana wa Servants of Mercy Kaonyweni, ila syĩ Kĩvaa Masinga. O kavindanĩ kau, asyai nĩmendekaa maeke kũvitha syana ila syĩ mamutha me mwanya na kũsyumĩlya ivikĩe na ũkwata kĩsomo o vamwe na maũtethyo kĩvathũkany'o. Ben Mũsaũ ena ĩripoti. Aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩthioko, Benson Nzivo eweta ve na vata wa silikalĩ kũatĩĩa na kũtethya syana ila syĩ mamutha me mwanya na ila syavikĩĩa na kwĩka nesa nthĩnĩ wa mĩtiani na kũemeewa ndũanĩ kumana na kũkosa fees. Aiweta wathe ũimasiĩĩa kũtw'ĩka andũ me kĩtumi ĩvindanĩ yũkĩte. Ĩndĩ twĩkũlya silikalĩ kenthe vatonyeka syana ta ino ila meeka mũtiani nũndũ no twĩw'e nĩmeũvĩta nesa, ĩkoseleela, ika support syana ino ikamina secondary, college level, na ĩndĩ ona kwĩsa kũmamanthĩa mawĩa in future. Sio wĩto wakwa ũla ngwĩta silikalĩ yũke ĩtũtetheesye maũndũ ta asu. Syana ici na mathĩna maingĩ mũno, ona mwalika mĩsyĩ kwingĩ ona itepaa, lakini mũsyĩ ona ũte aware kaa ve kyaũ, ve mĩsyĩ ya mũthemba ũũ syana syaĩle kwĩka ata? Kwĩtha sisũvĩwa. Ndyamũkũlya kwa ngoo ya wendi mũseo, ala mwĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, mĩvĩa ya ũtethya syana ta ino, mũtũnge moko tũtonye kũsyony'a wendo. Ũmũnthĩ twĩ na ũtanu mũnene mũno nũndũ wa kwĩthĩa Mheshimiwa Bwana Benson nĩwooka kũtũthokea vamwe na timu yake, ila meka kyama kĩnene kwitũ, nũndũ nĩtwĩthĩĩte mavinda maingĩ twĩ na ũito ngalĩkonĩ ya kũkwata lĩu wa syana ino. Na twasisya vaa nĩtwaetewe syĩndũ mbingĩ, nĩmatũetee mĩsele, matũetee mũtu, matũetee sukalĩ, mauta, na syĩndũ mbingĩ tũtatonya kũtalany'a. Ithyĩ ta asyai, alimũ, asyai, na onthe ma BOM ya Kĩthioko, twĩtũnga mũvea mũnene. Nzivo aneena ndeto ithi kavindanĩ kala etongoesye ĩseso ya kũnengana lĩu kwĩ syana ithi masukulunĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Kĩvaa, na vala wamyenda silikalĩ o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũĩkĩĩthya nĩmalikĩlĩĩla na kũtetheesya syana ithi, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ na mawũmũ. Noona nũseo ngoka ũsherekea na syana ici ithaa na mamutha ma mwĩĩ. Kwoou ũmũnthĩ twoka Kĩthioko, tuma vaa twingĩ Ĩianĩ, ĩtawa Ĩianĩ, na tũithi ĩndĩ ma Servant of the Poor, kũla nakw'o kũte syana sya mũkaa syĩkalaa bedridden all time, ũndũ pala syĩ yĩsa kũkĩlaa na yĩsa kũneena. Na ĩndĩ no ũseo kũthuthya andũ ma wendi mũseo moke matũkwate kw'oko. Nyie na timu yakwa ĩla twĩ nayo vava nĩmeyumĩtye kũka isionĩ ii sya kũũ kwitũ. Kwoou kĩĩ nũndũ kĩndũ twambĩĩa ũmũnthĩ, tũendeea oou kũkĩka. Kavindanĩ kau, namo asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya nĩmakũlw'a kũeka kũvitha syana ithi na kũsyumĩlya nĩ kana ikwate kĩsomo o vamwe na kũtetheka. Nĩkũlya asyai o ala me na syana sya mũthemba ũsu syĩ kũũ mĩsyĩ, nĩngũmathuthya maete o vaa wĩse kwĩthĩa syasũvĩĩka. Na ĩndĩ o na ala angĩ me na ngoo ya ũlau, mone kĩndũ ta kĩĩ kĩkiwe nĩ Benson, wĩse kwĩthĩa nĩ matũete ũtethyo vaa sukulunĩ ũũ wa Kĩthioko Small Home. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.